Ripengrang rimchaksotaia na·simang sakantikon changsatai angni gital video-ona. Dakemanade da·alni vlog-de Masudi Falls inggipako na·simangna mesokatna gita am·enga. Dakemanade tango uchide chirang gam·ani gimin aganako knajanaba dongani sanga. Da·o aganchenggenba na·simangna direct mesokatenga. Dakemina video-rangko nibo, enjoy ka·bomo. Angni bimungan Satar Momin ong·a, na·simang nisoenga Momin Vlog Official channel-ko mo. Indakemingde da·o ia Jengjal ong·a, Jengjalni waterfalls ba uan Masudi Falls inggipako na·simangna mesokatna gita am·enga mo. Indakeming an·ching da·o joljol niangna mo video. Indakemingna sokna bang·jaengjok ine agania. Ripeng saksa donga. Indakemingna Jengjal ong·oba ide, Jengjal Baljek inggipa area-osa ne. Aganatna gualengachim, indakemingna iasan agandapanide. Aro mingsa agana gualenga. Gital mande ong·achimode channel-ko subscribe ka·e dakchakpabo. Video-rangko namnikode like ka·pabo, share ka·pabo mo. Iasan hai video-ko joljol niangna mo.